Mwasaba inonse madzulo ano yafika nthawi ija timakupatsani za nyengo. Pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mvula yowaza komanso ya mawawa madera ambiri a chigawo cha kumpoto komanso kumwera. Tikuyembekezanso nyengo ya mphepo kupitira madera ambiri a mdziko muno tete tonse tikapitirize kukakhala osamala. Mphepo yamwera ikhaso ikupitira kuomba pa nyanja zathu ndaso zitonse komanso anzathu ena omwe timagwiritsa ntchito nyanjazi tikapitirize kukakhala odziteteza. Izi choncho kamba kampweya wachinyontho chochulukirapo ndithu omwe ochokera nyanja ya mchere ya India chakumwera kumvuma kumafalikira madera ambiri a mdziko muno. Usiku uno tikuyembekeza nyengo ya mitambo komanso ya mvula yapa ndi apa kupitira madera ena a chigawo chakumwera komanso ena ochepa a mphepete mwa nyanja. Mawa chimodzimodzinso mvula ndithu idzakhala kupitira madera ena a mphepete mwa nyanja monga ku Karonga komanso madera ena a chigawo chakumwera monga ku Mulanje ndi Kuzomba. Kudzazira ndithu mawa ndi madigiri okwana 14 madera ambiri a chigawo chapakati monga ku Lilongwe, ku Nchinji komanso ku Kasungu, komabe tiyembekeze nyengo yofundirako pang'ono madera ambiri a mphepete mwa nyanja. Mawa masana tiyembekeze nyengo ya mitambo komanso ya mvula yapa ndi apa kupitira madera ambiri a chigawo chakumwera ndi ena ochepa a chigawo chakumpoto. Kudzatentha mawa masana ndi madigiri okwana 28 kwa Ngabu, ku Nsanje, ku Balaka komanso ku Mangochi, komabe tiyembekeze nyengo yofunda ku Kasungu, ku Nzimba komanso ku Mzuzu. Lolemba lino tiyembekeze nyengo ya mvula komanso ya mitambo kupitira madera ena a chigawo chakumwera ndi ena a mphepete mwa nyanja. Madzulo ano munali ndi ine Tapiwa Khuta kumutu. Khala nodziwa dziwani za nyengo.